Kume, ćuti dok ne čuješ bolje košarkaša od Nikole Kalinića. Može? Frank Nilikina. Nemanja Nedović. Ife Lundberg. Isak Bonga. Isaiah Kenan. Vanja Marinković. Cody Miller McIntyre. Sterling Brown. Carlik Jones. Carlik Jones. I mislio sam da je Carlik ostao Jones. mutav, jebate. Carlik Jones, ipak Carlik je izgurao... Čekaj, dosta si izdržao, brate, da ćutiš. Vidi, Ko za Liven ćutao do kraja, jebate. Kalinara, brate, Kalinari mi je jako drag dečko, ali ja Kalinari ipak moram da budem neđi realan. Poručite vaše majice u DM-u Debelog kuma. TikTok, Instagram, Facebook. Samo ispirot jagnje!